Seo againn ma-thà, a' chiad fhear a ruith às an Supreme an-diugh. Agus chan eil mòran ann a tha nas comasaiche na an duine seo, Bobby DL a' ruith le Spot. Spot a' dol a-mach chun an làimh cheart son a' chiad ruith a-mach. Cùrsa mhòr dha-rìribh againn an-diugh. Tòrr nas motha na na cùrsaichean a bh' againn air a' chiad dà latha dhen fharpais eadar-nàiseanta. Iad ag atharrachadh a' chùis às dèidh an dàrna latha son an Supreme. Bobby dìreach a' toirt command dha Spot an sin son a dhol air ais a-mach, bha iad sin a-steach cus an siud dha Bobby. Dh'èist e ris ge-tà agus tha e fhathast a' dol gu math. Seall, tha e fhathast a' dol, tha sin dìreach a' sealltainn cho mòr 's a tha a' chùis seo. Tìde gu leòr aig Bobby sùil a chumail air cùisean an-dràsta. Spot a' tighinn faisg air na caoraich, tha Bobby ga ullachadh fhèin. Seo Spot a' tighinn a-steach a-nis, seo a' chiad bhuidheann de chaoraich. Bobby ag iarraidh air Spot a thighinn a-steach a-nis, air ais thuige chun na caoraich. Chan eil fhios agam a bheil Bobby fhèin a' faicinn Spot an-dràsta. Is e gun deach Spot rud beag ro fhada seachad orra an siud. Dìreach feuchainn ri dèanamh a-mach càit a bheil e. Seo a-nis a' tighinn. Tha Spot timcheall air 800 slat bho Bobby an-dràsta, 67 airson a' chiad ruith a-mach. 35 airson an togail, airson a' chiad togail. Feumaidh iad a h-uile càil a tha seo a dhèanamh a-rithist. Bobby dìreach a' feadalaich ri Spot an-dràsta. Seo iad air a' chiad trusadh, seo iad sin chun na geataichean. Tha iad a' dol fon an loidhne beagan. Chan eil loidhne mhath air a bhith aca air an trusadh a tha seo. 'S dòcha gu bheil iad a' dol gu na geataichean, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil. Chan eil, chaill iad na geataichean a bha siud. Bhiodh iad air puingean a chall co-dhiù, ach 56 ann a shin, son an trusadh ud. Bhiodh iad air puingean a chall co-dhiù, ged a bhiodh iad air na geataichean fhaighinn, ach bha na puingean rud beag na bu mhiosa. Seach gun do chaill iad na geataichean. Seo a' cur a-nis Spot a-mach airson an dàrna ruith a-mach, tha Spot air chall beagan. Tha fios aig Spot gu bheil caoraich thuige sìos an-dràsta air a' chiad trusadh ann a shin. Bobby dìreach a' feuchainn ri toirt air tuigse gu bheil buidheann eile ann. Rud beag de mhì-chinnt aig Spot ann a shin, ach sin a-nis air a ruith a-mach, tha na caoraich seo, tha iad air an cumail a-muigh an seo, buidheann eile de dheich. Na caoraich a' dèanamh às, ach chaidh e tòrr phuingean an sin air an dàrna ruith a-mach, 34. Sin a-nis na caoraich a' cruinneachadh a-rithist. Fhuair iad 40 puing son an dàrna togail ge-tà. Cha b' e Bobby no Spot bu choireach gun robh na caoraich a' briseadh air falbh, 's dìreach mar a bha na caoraich shuas an siud. Seo iad, sin air ais sìos chun a' gheata airson an trusadh. Chan eil iad air an loidhne a-rithist an seo. Ach tha iad air na geataichean fhaighinn an turas-sa. Tha iad a' dol chun na caoraich còmhla agus tha sin a' ciallachadh gum bi 20 caora againn a-nis ann an aon bhuidheann mòr. Seo iad a-nis gan toirt suas chun a' phost. Dol gan tionndadh an seo. Chì sinn gu bheil còig caoraich an sin nam measg le coilearan dearg orra. Uill, seall an trusadh a bha sin, an dàrna trusadh a bha sin air leth a-mach, cha do chaill e ach 8 puingean, chan eil sin ach 2 phuing bho gach britheamh. Tha mi a' smaoineachadh gum bi Bobby 's dòcha a' faireachdainn gu math misneachail a-nis leis mar a thèid cùisean air an còrr dhen an run a tha seo. Ga ruagadh an-dràsta. Feumaidh e dìreach feuchainn na caoraich a chumail a' dol. Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile caora an sin air a dhol tro na geataichean sin. Siud a' coimhead math. Rud beag ro fhada ge-tà, 's dòcha, 's Dìreach feuchainn an tionndadh a-rithist. Tha Ruadh a' tarsainn an-dràsta. Agus seo coimhead math. Seo sinn aig an dàrna gate air Ruadh. Aithnichidh gu bheil 160 puing ri fhaotainn air Ruadh. Tha tòrr an sin dha-rìribh. 'S tha cùisean air a dhol uabhasach math do Bobby an sin. Uill, cha do chaill iad ach 16 puing, 144 an sin. Tha iad gan sgaradh a-nis. Feumaidh e a bhith air fhàgail le còig caoraich le coilear an orra an seo. So tha e a' feuchainn ris a h-uile caora eile a thoirt a-mach às a' chearcall sgaraidh agus a' falbh bho na caoraich gus nach bi trioblaid aca. Bha trioblaid aig Bobby ann an 2009 agus Supreme le caoraich nach robh a' dol fada a' falbh gu leòr nuair a fhuair iad troimhe chun na Supreme. Tha mi gu math cinnteach gu bheil e air ionnsachadh bhon a' bhliadhna sin. Dìreach cho luath 's a tha na caoraich a' fàgail a' chearcaill, tha iad a' dol a-nall, còmhla ri an fheadhainn eile a' chearcall fhàgail mar-thà. Seo sinn a-nis. 'S e gur e naoi a th' againn air fhàgail às a' chearcall an-dràsta. Ceithir eile gun coilear ri thoirt a-mach. Seo an tè mu dheireadh a-nis. Sin iad. Uill. Wow, chan iarradh tu càil na b' fheàrr an sin. 80 puing sa chearcall sgaraidh an siud do Bobby. 'S chan eil aige a-nis ach na caoraich fhaighinn a-steach dhan an fhaing. Tha iad a' coimhead salt, tha cùisean air a dhol gu math dhaibh an-dràsta. Spot a' coimhead math, Bobby a' coimhead math, Bobby a' coimhead air a dhòigh, cùisean gu leòr. Uill, abair run bho Bobby DL. Chòrd e ris an luchd-amhairc, cha do chaill e ach 4 puing aig an fhaing. Abair toiseach tòiseachaidh an seo aig an Supreme Eadar-nàiseanta. Gàire air aodann, còrdaidh seo ris, 564 do Bobby DL. Bobby, a good solid run there with Spot. Looked like things were going to go a wee bit awry at the fetch gate. How did you feel things went? Yeah, the fetch gate, and then that put my dog out of sync for the turn back, and I had the big hole there. But the rest went okay, but that was quite a big loss.